Ziouv meih yietc norm leiz-baaix cingx goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei. Ih hnoi yie mv gunv yie mbuo mingh haaix bung haaix nouh, meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv yaac ziex jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, cuotv liuz meih Ziouv yie mbuo ganh baamh mienh yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc lorqc. Yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, nyungc-nyungc en, nyungc-nyungc fuqv, mv gunv gorngv biauv zinh nyaanh. Se gorngv meih Ziouv bun qaqv yie mbuo, yie mbuo haaix nor haih mingh bieqc duqv mv deix zinh nyaanh fai bieqc duqv mv deix baengh orn yiem meih Ziouv nza'hmien. Hnangv nor bun yie mbuo meih norm ziangh hoc yie mbuo maaih baengh orn, yie mbuo maaih njien-youh, yie mbuo horpc zuqc buoqc zaangc nyei taaih meih, laengz zingh meih yiem maanc sic oc. Yie mbuo koi norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc meih Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih daux gaux dengv Ziouv meih mbuox en. Hnangv nor bun mbuo baaux diuh nzung oc, ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Give praise and thanks to our Lord Jesus Christ. Tov zuiz nyei duqv laengz zingh. Zaangc Diex ceng meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov fungx hnyouv benx zingh nyei ga'naaiv, weic mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv Ziouv za'gengh longx nyei bun mbuo, naaiv bun mbuo longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv cuotv qiex baaux nzung Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo oix ceng meih. Zaeqv ninh mbuo daaih zoux jienv zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ninh oix laengz hiengx ninh nyei waac ceix en. Yie fih hnangv nyei bun mbuo lomh noic diev, bun nyei sin fih hnangv lorz yiem Ziouv, hnangv mbuo oix zuqc lomh noic diev Ndau gaax, jiex mingh wuov diuh. Zaangc Diex, yie dorh yie nyei hmuangv doic daaih taux meih Ziouv nza'hmien oc, bun mbuo oix benx Ziouv nyei kuh hmuangv doic, bun mbuo ganh domh mienh ganh dorh mbuo hmuangv doic mingh taux Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo zoux se horpc nyei Ziouv nyei eix, bun buatc mbuo nyei hmuangv doic maaih horpc fim dongh hnyouv nyei taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Hnangv nor diuh nzung, yie dorh yie nyei hmuangv doic. Diex aac, yie dorh yie nyei hmuangv doic taux meih nyei nza'hmien, weic mbuo zaangc Yie dorh yie nyei muoz-doic taux meih nyei nza'hmien, weic fu-sux meih. Tov meih biux mengh meih nyei jauv caux za'eix. Tov bun mbuo maaih qangx gan meih caux muangx waac, bun yie mbuo zoux biauv, bun njang-laangc meih. Tov bun mbuo norm-norm nyei hmuangv doic maaih qaqv yietc ganh longc Ziouv, zoux horpc Ziouv nyei za'eix oc. Yie mingh wuov diuh nqa'haav laai diuh se benx hoqc dauh nzung dorh hmuangv doic mingh taux dorngx. Mbuo benx maa fai die oc, mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh mbuo nyei auv-jueiv, dorh mbuo nyei fu'jueiv zoux ei Ziouv nyei eix, dorh ninh mingh nitv fatv Ziouv oc. Bun mbuo hmuangv doic haih maaih wuonv gorn-ndoqv yiem Ziouv, mbuo cingx daaih haih, mbuo ganh dauh gorngv mbuo nyei Ziouv ndongc haaix ninh maaih qaqv oc. Dongh bun mbuo souv duqv deix tov bun mbuo nqa'haav laai souv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc, dorh mbuo hmuangv doic mingh taux dorngx. Za'gengh maaih eix longx nyei bun mbuo baaux jienv mingh, bun mbuo corc jienv nzung nyei eix mingh oc. Dongh zunh doz taux yiem mbuo ziangh maengc, dorh mbuo hmuangv doic mingh taux dorngx. Mbuo nyei Tin-Hungh ceix ziangh hmuangv doic bun mbuo, dorng nzoih juangc jienv laanh mienh. Yie eix se mv zeiz hnangv naaiv, bun yie eix se maaih ziex norm dorngx, maaih ziex norm ziou, maaih ziex norm fouv, borqv haic yie hungh jaa.